Voilà que des deux cités étranges, inconnues, et d'étage en étage, ce qu'elle a dans les nues, apparaissent, dormant dans la brume des nuits, avec leurs dieux, leur peuple, et leurs chars et leurs bruits. Dans le même vallon, c'étaient deux sœurs couchées, l'ombre baignait leur tour par la lune ébauchée, puis l'œil entrevoyait, dans le chaos confus, aqueduc, escalier, pilier, au large fût, chapiteaux évasés, puis un groupe difforme d'éléphants de granit portant un dôme énorme, des colosses debout, regardant autour d'eux, ramper des monstres nés d'accouplements hideux, des jardins suspendus, pleins de fleurs et d'arcades, où la lune jetait son écharpe aux cascades, des temples où siégeaient sur de riches carreaux, sans idoles de jaspe à tête de taureau, des plafonds de seul bloc couvrant de vastes salles, où, sans jamais lever leur tête colossale, veillaient, assis en cercle, et se regardant tous, des dieux d'airain, posant leurs mains sur leurs genoux. Ces rampes, ces palais, ces sombres avenues, où partout surgissaient des formes inconnues, ces ponts, ces aqueducs, ces arcs, ces ronds de tours, effrayaient l'œil perdu dans leurs profonds détours. On voyait dans les cieux, avec leurs larges ombres, monter comme des capes ces édifices sombres, immenses entassements de ténèbres voilées. Le ciel à l'horizon scintillait étoilé, et sous les mille arceaux du vaste promontoire, brillait comme à travers une dentelle noire. Ah, ville de l'enfer, folle dans leurs désirs, là, chaque heure inventait de monstrueux plaisirs. Chaque toit recélait quelque mystère immonde, et, comme un double ulcère, elle souillait le monde. Tout dormait cependant au front des deux cités. À peine encore glissait quelques pâles clartés. Lampe de la débauche, en naissant disparue. Dernier feu des festins oubliés dans les rues. De grands angles de murs par la lune blanchie coupaient l'ombre ou tremblaient dans une eau réfléchie. Peut-être on entendait vaguement dans les plaines s'étouffer des baisers, se mêler des haleines, et les deux villes sœurs, lasses des feux du jour, murmuraient mollement d'une étreinte d'amour. Mais le vent, soupirant sous le frais sycomore, allait tout parfumer de Sodome à Gomorre. C'est alors que passa le nuage noirci, et que la voix d'en haut lui cria « C'est ici ».